wina ko wurandu dayide ku jow ku bangi du wen wo yozi darnga kwata duniyan da ce ila da ku jonina ku jow ku bangi du wen si kani malwam ba ku nyomini cereciama ikwa aljanna wa ila wa ku jonina de wina belabde ko wurayi kondu ali talandro sisi ila da ku joni tindi duniya alakhira bilimba basi sanwa latlasi de sako wurayi kondo ko wurondu weni wala ba weringa kwata alita betalana wala ba weringa kwata alita betala de landa bani adama sila deja andaba adama na wa bazina le de lam te diga wadana le de idelati tedi wala na le te diga wedana inge bani adama do idebia wa balurni ila da kujow blabe de lurni tindina da de lurni dana ba wen walli ija sire woroge lima dafaya ko wurondu wal na da alita isoro kon edu dan ba zamin na bada ko wurondu wala ande ba adama alita ga wadana inga wanyozi imay dededei ko wurayi kondu wejelay edi iwezu dena boro ena mukingi dali talamda ko wurayi kondu wejelay no bamene wanni na wawele sinatom wejelay zambia wanana wejelay wembembia wembebia damazna wembibigebe alherina isoro kon dazolo ila da malwamba ko wurandu ede ko joni da ko jombele amalele sibla ku nyono ko wurandu si qalilan ma tashkurun ama kiyamo wasna asbal ziwan baba zama ko wurandu do bade duniya chawra dana sibala bododo umba zama ko wurandu na bododo kutulwa wodo na solda chiwo na kutulwa so kadu dana mo dans le seria sisi wuro na rufe si bale bota to vonu aseso ko wurandu weni gerike lahul mulk yi ko ringa patta bo wande walahul hamd kizamuringa patta dunya alakhira ko wurandu enabu fana wa ilayhi turja'un ko wurayi kondo ena e joga darnga pata se de besi dara gbindembele isuru kon yel dada bawo nga se besi woro e besi malwa de besi dans de la sérieux de den ba daru tindu rasul muhammad sallallahu alayhi wa sallam e ge ko wurandu de yon ki fenu wega diri do rozi e datin dumbele e kon elizidata menini tigbizena tidda edu da din islam de denyam da dazulu ko wurandu ila da malwamba duniya alakhira blembu woro ikhwatul iman mogo biya malwamba iman ndana yele dini ko wurandu den dare beka ba woni lahaniya itozi ko wurayi kondu de ku joni wenti wejele da de duniya chawra da chena mogo mal wanni ibnu adam alfa verda sisi bado sisi nyama singala ko wurayi kondu de ni ma ku joni wejele da tina sisi ndangalin du de li tegel domini biyele ko wurayi kondu e veras wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha abgesin dunya de temare ngala ko wurayi kondu de ku joni de nima wala da ku jo duniya cena se ndan dambi ndude li tegel domini abgese de keze da madela karwa ni makadange ponya de zikla kada dare
bemnya dano na mbisna la kare ngwanyo de tonu la nange duwazu mba wembi ko urayi kondu alenya alita kuju wanyoro nuzu na sila wanyoro izana la wanyoro nugbamin tula wanyoro izulumu wanyoro to anye bem nyadinya de alita wembi ko urondo wa manyana na nlawe ni inyi banda kedina nzako urondo domi bigenya ben wembi ko urondo wa mabani adam na bijambe wazuge biyele ko urayi kondu wevera de trajir mangenda sisi wa fi anfusikum afala tubsirun wa fi anfusikum afala tubsirun sisi dadi tinga dadan rozi wazu wanna dilan yadu duzadi ben ba wani duzira ibem idi donu rozi wazu dadan rozi wejele ya nuzu na sile echele ya nuvo nale echele ya aza nale echele ya gwamin na tele echele ya chukoli ni edunya nizi dandi na ditiwe zamo orute tinga de chawro bige wazuge abige bidala batosese aiban mazu ko urondo de latbala labdela ndo fay ko urondo dali tabawon kiga wala kike na wayno mazikana halba kusi kiyama batose irwa mazi irawbani adama ilai au idi wezu to vonu bukurbunu halba kusi kiyama bade rufai bielde de ali tatarenda anye bem dadan netna tijanti geda wazuge ko urondo verra de qur'ani jirmangenda sisi wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum ko urondo simu ko urondo emwa lezina dayo dogo na de lurusenen da bi mana dogo na de lodinda bawende lurumle gasla ta'lamuna shay'an dadeli din da ba lurda na irufai ba luri enyina buru ba lurda nga das na buru nyasi lega nyali lega bisana nyasi gasis waja'ala lakum sam'a dadalurunda ko urondo ogbo negbamini bimana nede elada kujo wadu yan negbamini nyedeli da yoga bawun kaga sakala nyanni na nyan negbamini wal absara gawadu da izambia nale bawaga sabelanya benna kujonin da kujomble wal afidata goko wurayi kondu wadu da wembembia dam mazna alheri na bidevena isoro kon ikele de mazi bidevena so da alheri mazra edro alchirchiyama gasis wurga alable la'allakum tashkurun adi yala da samu gaurayi kon na chirchiyama muka jalla aljanna ya isoro kon edu da izandanda ayewe verras ko urondo wanga denda igoro kujonu watna wala datna bidakeno burroga wala dati yo wejele dati ayi domi disa igoro abige dalina wabisu won verinda deli igoro kujoni nima wadatom sis alam naj'al lahu aynaini ولسانا وشفتين قسس وهديناه النجدين كوران دوان متكوبله سيسي بني آدم بدا تلان لنا موكو ورأي كوندو كتول ترى بدا تلان لنا موكو كتول ترى بني آدم دوان بله كوران دو سيسي mata chelinya sanale nyolo sinaba uringa mafanya sanale nyolo sinaba uringa walisanan gamejelinya zulmu nyang matna na mmati zamo
ko wurandu de ku joni da ku jomble ndu naburu nyononda nasibijanya nimbede ndu naburu nasibijanini li ezolumumle isoru ko ne jelida ko wurandu de nima wada nima mle gasu wa shafataini eso de latfeina mazrna emu jella zulumumle na kala wodo nozunda nga emwala intona nala emu fudo nozo roze bi jambu fo urta nanya zulumene urta nanya zulumon go dan nanya gala intona nala fo intona nala amuge ko wurayi ko do ambsnade de la kars aladu do age ko wurandu de ko wuro ku jowge oriende intona nala fo na ruwa singini daga nyonon da cho engin ganya gala cho na ruwa se bidake ko wurandu tambezela bidevena ko wurandu wan bezela da nya ganyan de ntona na la fay nya gala nye ba jambe bena ama dallambele biyele ko wurandu e verade lisese laqad khalaqna al insana fi ahsani takwim abanjadu wambi ko wurayi kondo wala bi buzulikena se ordela tusulikena na burra zulike complet betalaro ordela tusulikena tinga biyele de verinda ma ko wurando se moadu da izulmu dan matana dan denna ngai moadu da itona nale bijam buzula daga la rose na rutana do nozinda وهديناه النجدين جموا ولدان بان تلبي للما بكانغا ما ولدان بان تل بسرين باو بتن باو إما شاكر وإما كفورا أما ولدا بللما يو بكانغا بسرين باو بإتلندن باو للي رنزولين نغو da zulu ko wurondo ela da malwamba ko wurondo de da ku jon landa والراسس والله سبحانه وتعالى يقول في كتابه الكريم وعمتي إدي ترجر مانجندا الله الذي خلق السماوات والأرض اموالا نسما كزلا درازي اموالا لا دو اموا فلا دو موچele danya zikgbalau danu akorozi dangu bukata wa korozi Jesus wa anzala minas samai maa nga mwa la da ku jona kur kanablenki emwa lezelim do saman dayo lim emwa zibi aziya saman dana emwa gbabe mu kajele da ku jona kurumble tew Jesus fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum ko urango se tew kingi mwe gedisi kabilana kanabla emwan lezina de kuduti de fase selal barka de tini telal barka woroga mwe gedi sitew kengi emol lezina de kidim la donda rizqan lakum ko rondo si domi de arzikin bilek de haki ko e mu jonaga mwe jele dable isoro kono ekala da kutulwa gasu wasakhar lakumul fulka litajriya fil bahri bi amri ngemwa vuze perene emu fuzi batowa ngemwa vuzi tenku emu cheleda enunto ko wurondo wa vuzi na bato abazi bato do pam rozi era wembas batano na besalike na belabde rafai bam gerangeni adedingen madam bizi selbatu ko wurondo e jele na saratele bani adam amble ela bato isake kena kidayini enarake edlolinda wala klinda na ko wurondo wa fuzu ke kana kidayini irubani adam tabizi salbilana wala klinda na kibisinya zafayo ngasur kuna fuzu tenkudo kala do kudo kana ba tonya zafayo bile wable dazo ba to wa den da sited na ted dan gagoda de bukata wa ama bi amrihi na ko wurondo de foro na da izini
na kpam ndoze ba wen ga nyo jo na bur li alafia na bur talzinya alafia ko wure yi kon doge e soro ko da zolo yele di ude telebele gas wasaghar lakum al anhar e mu ko wurando ngwa mu avuzi buzi kumuisi e mu tele darudo dan gunada de bukatawa dan gunada de amfanuwa beten kuda tinawe kiche ya dan tana de tiwe buzi kumusi da nima wanten dege dal lizi dendi bela bela mu go wuro ko jonan bele gas wasakhar lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini nga mu avuzi wusi mu tele da e mu fuzi funo mu tele da ba wende na de wakati chenda wakati te cheni koni su chenda wakati te cheni koni su ko rondu se mugu jona da ko jomle wasakhara lakum al-layla wan-nahar emwa fuzi nu fo mu chele da mu fuzi da mu chele da wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wambira kpata da zulumu da de duniya da naga mu jele da be bilan brozna wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha asingala ko wuri kondu de ko joni wenti we jelati bani adama na se ndan dambeze ngala ntudeli ndo voze innal insana nyana rubani adama ya la zalumun wedi de zalim siyo kafar aban jadu kutulu ruga kutulu isoro ko da zolo ila da ciwo dole rinda masa se de ban da tanga da de tanne tigada wazuna domi ande ba adama de loro ibnu adam ina do jodana wembe ko wurondo wal dali tan be ge wazu ko bonge orutono ko ba egojo alingoni enuvombiya chukol nga pata muwa awe orur nga pata dana age salasumi awasituna azman age alfano dozo na ni dozo orur nga demwa alfano dozo na aroni dozo 360 orur demwa orur nga idonunda demwa 360 يظهر منها 265 gas wena awa fatmadana ala age alfa nawale na nidozo na aronanwa 265 mwa wena awa batmadada bena yenamle biga wena agana ala age kumu yega yo badan na ye belinte bakala ye ala dale fatma ama arnga pata ade adadi 360 esoro ko da zolo ila damal wamba be wambi ko wurondo wala be ero ge ero gbo kutul terewe verna ko wure yikondona wato serikna ko wulida wambi tindu rasul muhammad sallallahu alaihi wasallam de matrada sese muyo ba wenka yo orutanu nda mura ba wende eso de haki wodroze ateweve asedil zi so de haki asedil zi so de haki kadim ben nasarodo engine dalan na tew fede de mo ana aringa mo aro 360 alizi so de haki bure ko urondo ego ure yiko we jeleda 5 salawati alwati yanze sona nyamwaringa allah tamere wejel da tasbih subat ndo rasul muhammad sallallahu alaihi wasallam wejel ko urondo de darti subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar alwatu en anda riko urondo na nyede mo narado allah tamere hatama alwatu sunjol lete yana nyazu wembi bonjo sunna de chowna nyon von bizden godisi njon von dele nibi rose se muwa wena dan mat adon alado ayu alze sowur ko de haki acili so zama sowur ko da zolo ila da mal wamba bila tulasi do bani adama do rozio de tel ko wurondo do dare domi ko wurondo e verra se mu de ko joni e mo jelati bani adama na be veina koro e mo amboz da wembi ba wen wegeti na mu de ko wurani mawana ثم لا تسألن يومئذ عن النعيم binde kadande subabazi rukiyama kurunda da jandu kurna de bonen rozna subadaru bazna nima waga banda da boze ndaga mi gatina mi de nima wa ntaga mi gatina mi de nima wa to isoro ko da zoloye
ifada kujuni ni l'akhira kadoda kowrondu everasi inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula kowrondu sinyana dan gwamini dani natna na da zambia dan na wana na da wan bembia dan mazna alekher na chutana balabar nga kwata kowrondu won bozo da ngin ta ganye getina we engin ta ganye getina we zamo da zulu kowrondu ila da malwamba orukati waza na haramu debem orukati ene gbamene na utonti da na nyanati de welesi orukati wembrembun na chuta de mazre esoro kone verra sisi la in shakartum ami la wamba banye bana kedena midil mo ko urondu madare la azidannakum mo ko urondu mandasumi mogo uro ko jone manda simi mogoro kujani gasa wala in kafartum amila kutul tarana mako urondu medeni mawa inna azabi la shadid mina madazaba ma gberk madama anun doma kutulwana se kijasanani da zulu ko urondu ela da ciuna ide azaba do misi yirang matudana dibadu sulu so ko urandu elada wamba baza maso na so kele de la kutuluwa mogo bien malwamba deni ko urandu den dare bukadu de telesi la doros de tal lan yisti de bat ko urandu de yisti de bata se sebuana ko urandu de dinazre so de azaba duniya ce na l'akhirah gasa se buananya azu tede daga tede tinde travo ko urayi kondu dede tal wagil do meni nyan jandele anya azu tede daga tal wagil nyan jandele ni ma adaba taga nyan jada te we bela bede tede da nyan jadi ni ma adaba ta we tede tinde da njandele tede tine travo ko urayi kondo isoro konda zoloyi elada malwamba abige da duzraga debem kowrondo idalabani adama sedo jahannama aban jadu solim kowrondo de solim wala jasa bani adama rose do rose biyina wa mati dadi su kursina kurda sisi sabaqat rahmati gasise godabi emu gowro kunyoni rawa demu de banana bawo kowrondo se mu de kowro kunyoni re we demu de banana bawo zamoda zulu ko rondo ini dagu nyomene masalan Indonesia bawon wane ga bawon wane television wa dawo bibi labana bafunge maluwan bagayo abanja maluwan de bagay fesege bogombe ile maluwan de pep bakota talakasa tade da busu foruduna fay kaydu faydu do bawon wala bi zolena alfa wa amata sabadata talakasa da wensi sifu fulo na zina wo funa fulo bada tede da bajo wuri na dare na ko wurondo wala de kun faya kunu bla da bela tenkuda gala do wezele la do wezele geni mini wa ga tenkuda ni mini wa ani mini wande waga banda na da kalem to ni mini wa guru tenkuda nga bi gazale limna ni mini bu kombu so tede bidi irada bata bede bidi wana bidi wa bitana bawe ni ganya na ile wa bujo ganya zibotu ile le mada blege so wuro kuna ala nawe blege ko ro yikondo ala nawe liwe duwe bijam bizawe lele ma adwa atana atika sibarnga bijam bujo yezile le madaga badwa botu na burto ko nable ko urondo de ba na wogon nable don ba la kutul terene ko urondo de ko jone alfa wa verasitade tinde bilam bila wuradinde wura kudunde ira alfalu be bembim bada si be bina bembim kudumo bogon be ben a bogon balizmo robongo goti ira alfalu be boyozo wakasanga kudumo gobo na babre bonda abeze na wose gobo na babre bonda ey zamo de kacha ko urondo no waye de kacha da no waye de chel ko urondo
kowrondu de azaba ki jasanani dom da bena de cherona bringana kaidna we bidanja se bisizi balbe de kaidna fay ba fundo wazu lo fay na pep ga balaikin ki gedi boroze kowrondu se zalika emude kowra aya watna mwenga distimo verinda botu bowo da kene buroge mo verra bla bi anna allah dana mu kowra yikondo lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru li anfusihim kowrando se emude ke iso wuro kon weni imwenge kujoni mu avunjeli datana tibis balai asedenge dade na mu keda asedenge dade na mu keda alfa wen wala Indonesia wazuna we veri da se irabem bana ko urondu de bana ke di worozna zina wozuna be de tedda be de bia lewa alwatin ki chana wanda jingiri wana se dani na we chana de da bal na wazina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un afabu kone so baba de dana elana ewele zina ya balba de jingiri mle tolole do baba dana ge bukab danu dana wala na iwele zina buka baba dana zamo ngene sidete sinje wura kana wambi yelaga de yelanna tofonu matra weda wambi na chaja na wojo ko wurondu de ku joni suluke boro ni ma wa suluke borozi sinje wura kana tringati ge kada daga de ko rondu suwejele da izanale baweni amu go ro ko jomle amu celda ni gbamene amu celda wombe mbia do dozra de bem sinje penana ajo alafia sinje abo gosi wo banya de izade ku don banja duwe na so nyindo si sogode kana krenga kinya ko zade ku dom lokuta wogo lokuta chena bogona do fu no zege era wozu chenis maze chenis manyadiza na so wuro ko de nufika veinamo de get mabroge so gedi si balai wa doroze bele ezaku domini wozu ndandu wozu wembe biara zalaka ngado do ado bo se dado weni wondon ko betreki iwembre la kartangoro danar dero bidar fay de ge chawre ko wurondo we geda ide de chawre do domi tovonu ededa lauta alkaul wawan janfa fala bofoka alkauli simbenna bejeki bidoda tedtna malwandi de ko birenga kwata anyana nyaro malwanni si boy nyazwe ni balur nyana ilodu kuduntana ma tatringa kwata donu de je nyaro malwanni awa gali delia atedtna ya wato na leziz randni rozin dan bangi malwani pop da ku do menele gadali den ko bedo bata irawan jen ko bedo bata be ko bu na ko bu de veyde dey lodu ko don te badan mat pop tenis madan mat ne ali kiyama tenis waga selama madan dijo ali kiyama na so min ze so minya ekpato manya zira kun woro mu do losi aljanna dekade maliboti ada yizma bawni bobo zalfa weni ngobon nyaro malwan gaba madan matnanya eledos madan matnanya waga selama e job lesse so alibisi kiyama munguru 0 esor ko da zolo elada ciwo enam basi kona na chana be deta lanwozu da tedetana kona na chana be deta lanwozu beru basi ladu ozuda lagbe wambi ko wrandu wa musebe orutan nana do wozi ladu ozu abojo se kazaga sembena lade orucha do bara isiga donde se sibiyo se sibi veri matemu ko balama lade oro madro iso jelenya nima na bachana tentere almo kalimba choro botode
bodu ni veyo da kana ko vunte ba chana bumburu abodo bobo ne binya de ta laure le zolade ora na roso alfa roba ma do ka falo do edang bere kana so pertu agli so dende pertu agli so dende gabili zirana bela sinje wurakna bela do bobo nu dida tede ama bede to fonu ndana to do ama so wuro ko ni yele dana o de la to fonu ndana esul dana o de la to fonu ndana bobo nu di tede arwanya de bebe lokta bawi bobo le fatin ndana de bawi abe gbad be sali se ba do se na be rongali qur'ani abo bona ge la gagara na le ko yo do se do ringa velewa be won bumbo dana se wanya de bobo na qur'ani kala do de ela gala kala ko qur'an na se be galizin wen ga be galizin se ja ke velewu woni ga be se ego ke velewu ngo do kana nya do chukoyo kenga edakunya nyambi se voici na gangonya qur'ani kala da bozu se ba gali cheni de taro velewa ba gali cheni de taro velewa e da ba mungo da bida kabla bro be gadis qur'ani rukiyam bla bida ka do joleke tendo arsulu muhammad sallallahu alaihi wasallam dalwati rukiya kan ko amma ko nasaratuwa kade sebala rukiya bakala qur'ani bana kde to vonu kade nyojo de nda yisna so abige mombo zemi miyo kala da badan na zinan dana mulota badan na bobotna badan na asada dana mulota sile da badan galikba mulide haram badan galikba mulide bangalike ande bidal wata balanka faala ga badan galikba mulide ama sinjabo bana ko dondo sabakala se gbadi simila ko ezi mili nele abba da damba ena muringa do bawa banu didayo delala kare ko wurayi kondo we gadisna de alqur'ani wengati ko ke ali cereciama e yele du fuki de wembi bu roziki gadina du fubile to vonu de e damba soro ko dan zoloyi ela da mal wamba ena mubasi ben meli wozuda dele nang mela solo da syria zuru wozu ka worosu wozu e yozro wozu fawi kana dan matikdo na de ben du sulu do za de bem sese daja na ba vunjo na ko urondu de kujo ni wejele wa nima wana sinje wure kana tizizebele tumbode trazize ade dana alwata kana do tewda biya se tewele na baro balbo yutili balban matase ablaga taw kida wakati to talatage to kida wakati wadala halbi jazida dana take tewele anyo bo fasada abjo kunyo wamle ya wo chodo adade zamo dunyozi chawyo daka dunyozi chawsi na rusili na sugo de dawongo se hey kala do ba woni kati de loro na soro ko ni ene dago nyamene kubona wo jona ko urondo wa lawete no kujow ke bakin nege kuvo wa siri ariziki dina nyobuwe ama sinje wuraka na wemba battanga bang matese tew da'lu wata tataltana sinje baranga balatu bazin sis azaba gabge ba mata azaba gabge blambros na dazulu ko urondo isoru ko ni ilada ciwona igo wuro azaba ko urondo de azaba na aban mata ko urondo de azaba de tom eda azaba cha sanani biyele wezera sisi la in shakartum ami zamagowra yiko kujoni nimawa man dasamit roze gas wala in kafartum amami lakutul tare inna azabi la shadid wala in kafartum daga do go kutul tare biyele da yalam orufay wa 20 do ila karfine orufay wa zufini edanda do ila karfine baliga sungona wahala sisman li sogo de absolument wahala sunjoni je wahala da veze de fesinje wurakana zamoda zulu ko rondo ebani da go nyamene ko rondo de ko
wuro ku jone tindiran din to dona na buru tanke ko wurondu de ko wuro ku jone fa sai da tuba ko wurondu de balai halaka azaba wanga disido yo ma rozna na buru tang bezaka sai tuba tuban baze ku ko wurondu de ba wuringa kpata ko wurondu de azaba na de ba na tuban baze ku abga darnga kpata dalani abda kana naru lanaru foro ya zalfa wo konkar darona adarnga dalaniya ba woni kati deloro ba woni kati de do bu bodde de malwande de ketire wambi bi bozana dan nas de tetna de veze dan nas de veze to wazu de ki de wazu de daraga sim orwaze bobo na sibe bi mizingam la sisibi na baro pomo balba munga mizingam la sisibi na baro ali komo balba lanta de tam mizingam la sisibi na baro bang mata se be ko balada sandi yadama inna lillahi wa inna ilayhi raji'un zaman wallahi dunyo ze chawreyo Qur'ani da ko wurondo nan na si zoleru da si zoleru na ayaka da ziyangi ki gediga bodo Qur'an na kanabla wattaku yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat gassuhum la yuzlamun wattaku yawman hey bani adama enene darna wure wende turja'una fihi ila Allah wura wende bazalim da ba weni bam bisnai ko wura yi ko ndu jona eni be da wura den da re nyozum de tma nyozo le nyombode ndanja nyombode wura den didiri keduro de la tuba wa didiri keduro de la tuba wa abiga da bisu ko wura ndu jo summa blabu wara tuwaffa kullu nafsin ma kasabat ko wura ndu na imo efere wezu ba wenki wembiki jo na biki de duniya na alheri a cuta ganyo jo na ba ferenya cuta ko na ruwe dikmere karazirgo wombo de wanjam baka bangare wanjam karazir bangare bogo se bala lisafu na bala kontana lidewa gali mili funa na kere gama bazu mazi satin ka go chamela sinje da jona bizina sele mazinya vaides ay soro ma yenage dangale belayas ena kandida wore karaziri du wo bobazi na sisi ka charimu be major le bodon bozi makmere yo anyem bozi makmere ndo yunyade da damba nyadi naru de fifini li ala fie cherchi ama esoga alumu everi sisi ma dal na nya so kiyama nya verema ruso zerum leyo nan nasida ze so bu kadaba tetedezina esledo me devez smegene chibeke kadal na mas ledo me devez kiyama na lebe sunnama subhanallah telephone nyodo kana jawal yawe portable ni bizitama american tayanya jaman tayanya ruwa makallek na yanya yawe bele dage be ko wurondo wembi wazi bina bigil bani adama ko wurondo su wama utitum min ilmi illa qalila tili wenki mo ejele bani adama ga kuvozo na si chiko yoga mo ejele yi chiko ga mo ejele yi gada nya do zule ko wurondo da tili we lim bani adama ruwa abga wezin wa bini soko yelo da de kon de talabale de alwate ruwa se lawem bisu tora de la karwa boto se abla irwa la na do to iso feyna bele de alwate ranga ke datalta akla ke fundali so rang mate zamo kemere yo ba woni la kare ba we ni ganyo na kemere yele ko bretli anya finin da kurbe ferade bo za ba lu ko bon kemere halu batal ne so na bu fu bi jayi nini seme veze tolle rogo se la wahala isojo do zulu ko rondo ela da mal wamba dan matudona tatalakasu sinadan den sudona abigan ya do zrembem
تاد وعفون جو تاد دن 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 كوران دو على تهلكا بدك نبرو على نتهلكا تورغ بيجي ngo كوران دو دبان ولا تنبت بروزي تورغ بيجي تورغ بيجي بيلي جودنا عدالة با باور nga waze zada da ta ta to kana kada amma bida kana tuba do satali sor kan da tale daga dawe ali cerciyama fezre tallam ali cerciyama da zulu ko rondo ela da ciwo adawa damu bade baro qur'anin da annabi hudu damba azaba ga di boroze fe fel maga sor ko ga di boroze waga bala e sor ko ga be esgizi fule bamato sese naru feina bambe de doni taka alwati ko wurayi ko ndu wafo badande baru feri wasese e mun gadi se fe no borozena gabe veri badande bisese ena dazinga karan dona be o daima da fewa bazinga la trick daze baba bazinga ga nda afia sese na do dazinga dona filmo we na taka se bezna ala da halaka bali ba paradalam bani fe filmo da za bade tanna bade doni de futida aweni weze kirikiri ga wanya suna wanjange liri ade aweni weze ga wanya suna wanjange liri ade binjanga bibi baka de kai badaw dayo kam dana bola dona bade doni de futida awanya sudo chip wanjange liri ade blaga bali bade don dina bali banya besu banya bezu bembade beliri bade بيلير ما تبتنا كبنجا زمان عندما سسمن أشد منا قوة في الموين تكا أود دونو أدل دوني تشيني أود دونو أدل دوني تشيني كورو دو أدنا وسورو ألواتو إنك بالله بلا بت منا كورو دو أجدي في الفيلم بروزي كورو دو غير بدان دبسس أول لم يروا قبل بدل الآخر وببن بدنا أن الله من بان كورو دو إنوا لواليتنا هو أشد منهم قوة إذا دوني ودب إذا دوني وين بندزنا يدنا وكانوا بآياتنا يكفرون كورو دو ده كورو كجان جبالة كتلو ترى بكيزت ده نيم بكيزت ده هكي تلي بيلا كورو دو أجدي سازابنا وبل وعند يزبن بلين مننا بكوجو لوتا كلواچه نوفو تنورنga kwata wade ko urondu we bel waganya zbem beleng manabal na dozina solda chiwo abigadali na be samudawa baledo dodin tinage ama sor kan dem ba na wala tamba tabrozina kufa yakun kagaziya ko urondu we lebkaze kagaziya kanu men te wonni na pabayo isala bekaze pababal bilage bijab bekaze barnga condemn ba fini bala barnga danga dina na donin dinaga yo bidaka dayan da dina sinjawura kana abala ja ba woni boli fini dam we wezi fuka daka dayan da dina ledo bobokene donin dina wo jobe de e yene du fuko wura yi kondo domi abige cerciyama ko wurondo wa matada se summa la tusaluna yawma iz anin naim ako wurondo se ko bozda igo wuro nima wa roze bladale wa mabali cerciyama kadondana dazulu ko wurondo elada mal wamba domi dan matudona ko wuro yi kondo wa vera فلا نسألن الذين أرسل إليهم قاس ولا نسألن المرسلين دارنا قطع وينيرنا قطع بقدر عندبي كوني إفيروه بيلما بكاننا كوران دوس كذا ميوم بمرنا قطع ميني تندنا دلتنا كوران دوام بوزمي نداغ مي ديزنا نداغ مي فنوه بقرآن ملأ alfawa dokuno kon kar cere signene cere balla wazu wa bidan dangete da bang matizina tom ka waras de tom asada wa de tom chacha de tom dang badi de ze soga da ya damana acika se nebara fay ballan tele malwamba e de damba wazu wekebo kutubalada to diele wazu adalanda mana singe soto tinga wogo wazu wallanda ado danni dama dangi dini so dangi eruna desi we veti klake dala wazu
era bakaladama peusi fina basalite ni bangabim kanade e kaladama wanda yaluma bakabsana ibembing esedo wanda na wala ni asika vetige eso de wazu mleke gwani eso de balai mle domi tindo arsuli muhammad sallallahu alaihi wasallam sis abgala dowo goniga ko forsana talwa sin wazu ku koroze de be sin yewra kana sinto suda sin wazu ku domini wazu wahala wazo bidakal fawa bale wazuna bale bada tonga dang matiyo ba woni bo bang idedro kazo alfawa ko wurandu de haki tili wanki so jelona kalaga bale bo fo bang matadabele amma ba woni bo keti dedo do mi sinje fay kede dare kede ruwan bin urumbu ela fuku sibu cha lafiya chaw ko ni sey bana kede nyonyo zuma de runjelema sinje kala ka vay anya marumbu wombo de ko convocation ko nanya ena cha gubo nya bako do kala ka dala to fa sinje jaja na wo jona bade yerdi na dama wa yele bendi mutunyu na kuduma rako nyu na kuduma bedi baya dama bonyol bala alhamdulillah ama sinje balai wa zura nan dan nara di zamo desre de fawi e soru ko ela da malwamba e soles da wembe nya sasanda e sol de soldama da solo gafara tetna société la fia ko wuro ku joni wenti da fu nyina da jajana na e so kabsana ti chelida e so e do tuba de nanda ado josbe tuba do wa glinyo weni dala tuba na darnga so do tuba de nanda be sir fatiha sallu ala nabiy karim